Hingke ma hingke chwng tei kaisa ang kok swngna muchungma khai taklaini je khela o, o khela o je chwng phaising je salaimani o borok bwtwi rok no khela khaitani. Khela da? O khoroksa borok swngkha bwle, aphuru no. Ono amano muchung manani sai rok bwle bwle. Asi bo chaya nungya tokra khalai kisa kwthar kwthar khe. Tei mungsa rok hana hwnmani kha. Babo. Malai ri tong mano. Malai ri tong manano hingkai. Malai ri tong manano salai nai manano hingkai bo to abo mani oro hapaina hinwi bo abo program khai hapai. Aw. Hingke chwng abo tak teisa jogajog naharnai tama. Hingke tei waisa chwng obo hai bono twi da mano chwng chesta khainai ta. Hingke ma. Hingke ma chini Saroti bodol to jotono aswk wngkok wng tongkha, abo joto aswk borok baksa jani muchungtwi, jani tongthoktwi baksa wng tongo. Hingke abono kisa ma abo nwngno kisa wng. Hingke kwcharo. Hingke abono teisa thumsa. Teisa thumsa khai, bwkha kaisa khai jotono soman khai tonani kisa khai tama. Abo chwng bai, chwng munsu munsu khai to aswk khaisuk manya. Hingke chwng khwna khe bo somoi khe chwng rwna khai mano ma. Baksa baksa khe dakti rok thana nang rok hin sao ma. Hingke yango to je khwna to rally tong pho ama, hingke a borok kaisa khwna dakti thana nang tong han ta. Hingke bosing thana bagwi ekta gari thana nang tongo. Hingke auto bai phano rohor kai hwnwi diba? O, auto jejak man ta jai. Jejak mani ta. Ati khe rohor an ta. Khoroksa borok yago office hai khe khakogwi kokno sini. Aboni molo sabo kwpalai khe khe nukna. Asole suda ya na. Kwchai no kaisa tei sanani. Abono. Hamtwi himtwi bwthang tongna sakolom. Bwkha bwthangma bai. Wngya. A saka o bwthai bwrai toksa toktwi bawi chai tongo. Borok no swrwngna khe ano wansuk kana. Borok bo bwthai bwrai ni. Bwthagwi ni bwthagwi ba. Nena sara phano bwthagwi ba. Ati hinai khe ama bo kok sanani hinai. Aswk bai le ama le kok sagwlak ta. Hani bagwi. Nge chini munusu rok khe ba kisa khwnana muchungma kok ta. Aswk da lagi tei phaima ta. Manani muchung khai, khwnanani muchung khai. Nok thapani bawi, kotor khalai kisa, sukai kisa wngkha. Hai bara tiyari tong, bo borok hai sungkai no hwnwi. Bobo, kha nangjak. Oro mwtai but bo tongo. Aswk no koro ta. Kok kok khai bai ni kiri nai khai. Tini ang khoroksani bagwi kaphaliya. Abagwi nono kotwi hinjago. Tini aswk bosong achuk thaio. Amani kwrwi bai babani kwrwi o ang borok bai kok salaiwi no sao. Je sanmani je bono no rohornani hinjago. Hingke ma. Ha kotor borok rokni bagwi belai no kosto manjago nang hani bubagra. Amani twi rokni. Bo phaiya no. Hai phano borok no chini bwkha khe khe hamya twi bebak no tonglai, kono mungsa rok khlai manya. Mano majani borok rok. Sabono dari thang toni mani yapha, yapha. Hingke ma chwng bubagra ni bagwi chati hola jori soknani, hingke chwng janja nogo da soknani nangkhe. Joto borok no kok twi bubagra ni ayuk loknani bagwi chati hola poti rok bai bwswkangni rok aro. Nwng bo kaisa bul bolai tongo. Chaya nungya kisa tukui musuk chati hola rilai chaba. Phungo, phungo da horo ma. Hingke ma tei kaisa kok chwng oro je tini phaikha Unukuki chini ama baba song tongma jaga no. Hingke chwng oro proti bosoro da phaina nang nogo. Hingke bubagrani bagwi twi twlangma khai bo phaina nangnai ya twi da ma? Bini kokno ang khe chaya, bo teibo se hamya khlaina wngnai. Tei se chini bubagrano bo joto najarwi tongo. Oro phai thanai da? Buita, bosong bai tate. Amani o jaga phaikha khai bui obo hai chongnai ta? Abo. Hingke buino obo hai uansuk gano hingke ma hingke abo bwtwi bebsa khai chano, naki bini aro thangma da chano. Abo iko deputy CM ni yakri phano ba swkango phainai yakri rok phano da thang salaiwi thang. Hingke borok rok tumung phaikhe ba, phaikha khe to chini bo to kaham no, chini kaham phano, hingke bole phata phaino phapaiya, hingke bui bo ono rokom kok rok uansuk lai ano, babi lai ano. Borokni bwkha wngkha thik kwrwi. Oro nai nai di. Phone, phone sungkha. Nahala, nahala no kaisa. Ang recording khaikha. Nwng teibo joto kok sama khanai de. Phaltu phaltu kok sama sama hota loi mano hinwi bwtwi sama nang bwswk. Tabuk de ma. Lama tong tong kha. Aswk daityo twi ma khlainai khe. Abono no bo phone kaham khe khaikhe ama bo soton, ama no soton. Joto hayung hakor oro tiri ni din. Hani bubagra ayuk loknani bagwi chati hola ma rwnai bwskango borok.